Selamat malam, selamat berjumpa lagi bersama Mat Bewok di channel Rase Putih. Kali ini kita masih membahas tentang dialek Betawi zaman dulu yang udah pada dilupain sama anak zaman sekarang. Kalau di season pertama sama kedua kita udah membahas tentang kata-kata Betawi. Yang pertama ora, yang kedua bagen, yang ketiga kemarin lokal. Itu artinya Anda udah tahu semua tuh yang ngikutin Mat Bewok. Sekarang goroh. Goroh artinya apa? Pendusta atau bohong. Jadi orang yang sering goroh disebut orang tukang bohong, alias tukang ngibul, tukang nyipoain orang. Makanya tuh goroh hampir sama bahasa Jawa ngapak. Orang Jawa juga nyebut goroh juga sama, artinya.